Namar ka jing terjur palat uslap hakini ki arlai sngi. Kibabun ki benta jong ka Sorok National Highway 6 ha East Jente Hills District. Kila kala kum kiwa bagi ksyait namar ka jingwan tui kertep ka umkti. Barkane kala jak hamtam haki thai narpu halum shnong. Namar ka jing tui kertep ka umkti kabalalen shop ka Sorok. Kala perlong ka Sorok halum shnong bandkut batwa hadu bamlong shu banyai ki kali. Kumta na kaliang u Deputy Commissioner juga East Jente Hills District. Wabilash Baranwal IAS hakalai pau terek jamang arja posau. Ula pelait ka hukum Bom syashu iki kali banyait na ka Sorok National Highway na East Jente Hills District. Tarhadu baki beriu jong ka NHI. Kina deban chenabha bat maramot ka Sorok kabala julor hasilanter ka Sorok ba ha East Jente Hills District.